L'étrange destin de Dembo et Masani. Il y a fort longtemps, dans la région du Niomi, vivaient deux hommes que tout opposait. Masani Cissé, un riche commerçant connu pour sa générosité mais aussi pour son orgueil, et Dembo Touré, un jeune homme humble mais d'une rare beauté et d'un cœur pur. Dembo vivait dans un petit village où il filait un amour sincère avec Fatoumata, une jeune femme douce et gracieuse, aimée de tous. Leur amour, béni par leur famille, était une source d'inspiration pour tout le village. Mais le destin, capricieux et cruel, décida de mettre leur bonheur à l'épreuve. Un jour, lors d'un voyage d'affaires, Masani croisa Fatoumata. Dès qu'il posa les yeux sur elle, il fut ensorcelé par sa beauté. Ce n'était pas de l'amour, mais une obsession, un désir de posséder ce qu'il ne pouvait avoir. Avec son immense richesse et son influence, il approcha la famille de Fatoumata et leur proposa une dot si impressionnante qu'ils ne purent refuser. Malgré les protestations de Fatoumata et les supplications de Dembo, le mariage fut arrangé. Pour Masani, rien ni personne ne pouvait contrarier sa volonté. Pourtant, Dembo, brisé mais déterminé, déclara devant l'arbre sacré du village: « Je jure que ce mariage ne sera jamais consommé. Si les hommes m'ont trahi, les esprits me rendront justice. » Ne pouvant rivaliser avec la fortune de Masani, Dembo se tourna vers le mystique. Il quitta son village pour rencontrer un marabout légendaire, un homme réputé pour sa connexion avec les esprits du fleuve et les djinns des bois sacrés. Après des jours d'incantations et de rites secrets, le marabout dit à Dembo: « Ton cri a été entendu. Le riche Masani ne goûtera jamais aux fruits de son obsession. Mais souviens-toi, invoquer les esprits a un prix, et leurs jugements sont définitifs. » Le jour tant attendu arriva. Masani organisa des festivités somptueuses dans sa demeure. Les griots chantaient ses louanges, les tambours résonnaient, et les convives festoyaient sans fin. Fatoumata, elle, était plongée dans un profond silence, ses yeux noyés de larmes. Au crépuscule, la nouvelle mariée fut conduite dans la chambre nuptiale de Masani. Mais avant même que la nuit de noces ne commence, un drame se produisit. Alors que Masani s'allongeait pour se reposer, un cri terrifiant déchira l'air. Les serviteurs accoururent pour trouver le corps inerte du riche commerçant. Ses yeux étaient ouverts, comme s'il avait vu quelque chose d'effroyable, et sur sa poitrine, une marque noire en forme de main semblait brûler dans sa chair. Le mystère était total. Aucun guérisseur ne put expliquer sa mort soudaine. Dans la maison en fête, seuls quelques proches furent mis au courant, mais personne n'osa interrompre les célébrations. Au petit matin, il fallut appeler le plus sage des griots, un homme versé dans les subtilités de la parole. Montant sur l'estrade, il entonna une chanson qui devint légendaire. Les paroles, voilées de mystère, révélaient peu à peu la terrible nouvelle. Les festivités cessèrent, et le village sombra dans un mélange de stupeur et de peur. Certains murmuraient que les esprits du fleuve avaient réclamé leur dû, tandis que d'autres voyaient dans cette mort une punition divine pour l'arrogance de Masani. L'histoire de Dembo, Masani et Fatoumata est devenue un récit intemporel, transmis de génération en génération. Elle enseigne aux jeunes que l'amour ne peut être acheté. Ce qui naît du cœur ne peut être possédé par la force ou la richesse. Toute injustice, aussi grande ou petite soit-elle, finit par attirer la justice des ancêtres ou des forces invisibles. La patience et l'humilité triomphent toujours. Dembo, bien qu'humble, trouva une justice que même les puissants ne pouvaient éviter. Depuis ce jour, les jeunes du Niomi se rassemblent souvent sous l'arbre sacré pour écouter les anciens raconter cette histoire.
Et à chaque lune pleine, on dit que l'écho d'un tambour résonne encore, comme un rappel que l'amour et la justice ne peuvent jamais être vaincus.